pa. Chalhum don in ka ga pon. Nal tave ka sam chu. Mi boi phat phat le jong hi na live ji. ए, क्या करता है? कुछ नहीं करता। Tell me hi. Kilom a sene lai kisu tu. Boi lou. Na lou lou. System. System. In langa work from home ho anga bana. Han. Abele. Boi ji ba lou. Boi ji. Ha? Ka chi nom hi, ina ka che ho lai kom dong. I'm homeless, bro. Like me. It's so sad. Tutua na ka toh lou. Date April 10 a tu ka ngah na. Tu chan a ka mo mo na la. First source ka tha nung ti ya. First, try na. Yeah, I'll try. Kani first alam, ano? Not right now. Iti na kihong dong. Khabian chu loi, Esther lu lu chula khabian. Ai ba, PR, lo. PSI na, PSI um chu na. Opposite floor chu la ka PSI project boys mama chu. Ka he poi. So, loi lo, Esther lu lu chu. Atha nu. Chi, UK process ana, sales a ko ya chu. Ano pa jang khabian chu. Floor. Chan chu si ti. Floor a, floor a ko na. Team leader post a, amu ana, Hyderabad a kithan ko ta. Tai income ko ato lai ba chu, basic salary 25,000. But incentive 90 lakh. Incentive soi tu chu. Cha. Tam to chu na. Khat ko ni kana, chu na ko. Hoi chong khat to ko. Hoi chong? Chongboi. Maybe, I don't know. Kya tu sa kai ji ba? Asar na. Blood. Hoi chong te, hoi chong te. Alim ke bele ka ke he mai thei. Ka khul bet jing e. I'm going live. Ama to. 70, 80 ji. 80. Ama ko basic hom na, incentive khan. Na performance hoi jong chu 50, 60 chu easy. Am te ani am ma jo. Ka try bi hi. Nan de le na se ka nau pa gari pa. Hu, mi hai Melhoi, hello, hello, Melhoi. Ahung lut jouse mi hoi mo nahi ve kati lou, nahung lut teitei. Busy ding e, thusim tha e, thusim tha. Ajo a chu kan upload chu la, 6 PM a chu. Ka bei hung la mo. Ka tu lang chu. Chi bou chu ka bol, chi bou chu ka bol thei hi. YouTube a ham. YouTube ham. Instagram page a. Ti jong chu chu. Flower. Okay. Thank you. Chasen Bolsang, Chasen, Chasen Bolsang, Chasen. Thusim kana upload ta chula jua. George BGMI live. No, I'm not good. I'm not good with BGMI or PUBG. Ka live jong le na, ka content khu thusim content ahi jeh khu. Even if I go live with my gameplay, there will be no views at all. Views khat cha um lou chu chu jeh khu live ho. Ka gameplay live ka bol nom lou. Said hi, hello, Sakulei, nilhah pha George, nilhah pha Devil. Minji YouTube Gaming, George, move. What do you mean, move? Paseh Kuki, khatvei khen nungsa hin, oi, la, guitar hin. Guitar ka nei lou hi la. Ajo phat le guitar kila pa di kiti a. Ka loipa hung kile phat le na. Lamka chi hin tua hi. Hung kile nai lou. Ka dam dam na George, henge ka dam e tu tu hin. Minji YouTube Gaming mi e. Nei hung lhem o part 2 ti le upload ta. Kan upload ta chu. Ajo nidan gu ma chu na. Kan upload ahi tai. Na ga ngai thei ahi tai. Hey, but wait. Ajo phat le. Live hi ven nang live ka ngah phat le na ga vet this. Ka upload ta chu part 2 ya. Devil, na mel ka mu chu, bu na neh sah kha lou ham na inkote na kong ba le. Tu tua hi ka changa ka um jo. Bu ka ngol ji he. Ka na la hotel a neh thei ka ga neh ji le, bu kineh nom ji ta lou. Ka hung gilgil ting ka hon gu ji la ka tha se kit ji na. Ka hon ji lou. Ada chu bu hon di ka ti a. Ka gilkel val a chau ka ga neh le tua hi gilkel kit ta lou. Ka kihon dam, ka kihon lou dam, kihe kit ta lou. YouTube Pau Rose. Numei nasa na lou ka dei, amel chu hoi le hoi tan te. The audience, 100% support. Wait, let me mute my live. I mean, my night boat from Leimakhong. Poton fans sese, na khut hin tung uvo. Poton fans. Paseh Kuki, bro, i sopi pau, Mizo YouTuber pa khu translation na ha bol le jeng e. Ka vet se le, nang min apha teitei, kipa thu ha sei mong, nang vang na talented mong mong, i thusim sei na thip kiti. Ka het lou pi chu, kei Mizo pau ka het lou pi chu, tham khat khat. Tham khat khat ka het ho, ka ga man ji, ka ga bolpi ji pa chu. English, eiho la hong khuna English a ka bolpi ji. Mi athanop jeh a na. Mi khat kipana chu ei dinga hung kipana hi chu jeh a. Kipana hi kihol ngai hi ba chu. Na kipa nom le nangin kihol ta, mi a kon kipana chu. Um chu um na ve ta. Ahivanga chu, i kipa nom le en kihol thu di. Na ti ai. Ti na sa ai. Adih hia. Devil le bang thusim sei thim a kibah a thao kong ta. Kei jong ka thao nom e. Ka gon mong mong chu tah tah chu ka sei lou. Ka gon mong mong. Ka neo a pat na ka thao kha lou pi mong a. Ka neo khu ka het lou lai kum khat kum ni ti ham. Chu lai vang chu tham khat. Ka lim ka mu le na. Ka lim khat bou ka nei chu ka neo lai lim. Ajeh chu genthei ten sunga kon a hung kikhang len hi jeh chu. Dim hoi phone jong kinei lou na, ipa ten phone na nei lou, Nokia keypad tiang khan ne. Camera ho alak lai ta ba chu cha chu ne kap mo dia. Tia bo ta pha ka u in tin. Pase Kuki, love you from Kukiland Kanggui. Thank you so much, Pase. Bro, na phung min ipi ham? As. Um chu la lai chu. George Kipgen Official. Kipgen ho kahi. Kipgen. Kiphen ke, Kiphen. Kipgen sunga khup lung atiu. He, phung le chang hi ka sei nom lou na. Ngai ga sei le ging tei tei chu. Kipgen sunga khup lung ho. Zenith, Alucard, Fairy Inferno toh na kilou tai. Alucard ka man thei kilou he kei. Alucard iti kichu ka win rate ko 49 ham khat na na. Devil thusim na sei them vale tua na live hi ka inko va ka hin vet u he as. Kipa me, them na hin sa jin. Deilen Haokip volleyball beng le chun na thip di hi. Yo, na sang kit. Ka, no, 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 no. Ka sang poi. Ka sang poi. Medium ti dam, average ti dam kei boi. Ka feet hi 5.4. Ahilou le 5.5 khat pen pen hi de. Ka kite kha lou vang, ka kite kha lou. 5.4 or 5.5. Ka thanom chu volleyball ka thip lou vang ana. Asot. Asot ka. Masanga chu khet lang kana thip nia, tu langa hin na ka toh toh pha na na. Ka kichip kha lou pha da, asot langa ka kipe ta. RD big fan, welcome back. Welcome back, brother. You're most welcome. Jenny Khup lung ho ke kei jong sopi ti ta. Okay. Pau khat tho si chu sopi hi jing u chu. Khup lung hi hen, goal lut hi hen, chang san hi hen, chang vom hi le na. Ti la ba. Pase Kuki Khup lung. Asa Mamang Kipgen te ba. Jat jat me o. Ege. Ti jai phung thu chang thu tam be. Khup lung sunga khu chom chom nom kin mai thei cha. Chai phung le chang thu ngai jong ka ngai nom lou, het jong ka het nom lou. Kipgen jong hi ka sei nom di lou pi chu. Min a min ipi ham ti le George ka kiti jong. Hoi na jong lasa ding ngai lou le phat chang ding huai ti le na min iti koi lam tia ka phung min koi ngai poi ka min George ding koi ding. George Lamgoulun ka kiti sa in. Ka phung min ka jao sa ji ha. Go jo ham o bro. Tu tua hi a jo chu juin tu hin a king atai. With let me turn off the fan. Go hi ba chu, go hi ba. Fan ka lha ba chu. Fan ka lha hi, jo chun go jo a. Ka chi na, ka chi go tai langa nun. Ka naote, ka tute ka koma go chi le. Khu ngai in ni. Ka to na na, mo mum sang ta live kan bon. Sung langa na to. Bro, tu jan chu kilom mo kei in comment sim negative kei ipi thum dia. Comment sim di mong mong ana kihoupi mong mong ka nei tala. WhatsApp a la kun len ho lo, call la hung lo. Ei chu call hung nang le la hi ve. Kihoupi dim lo teng le na. Sila ngai hung lut le. Mi hoi mo tham khat nang lut ji vai gai kheu le no me ti thu chu. Fel ka tha la, sa kita hai me. Na min ipi ham, ML a kan follow ti hi aban ding hero title na nei tem. Ka min na mu tan George Lamgoulun Kipgen. Ahin. Nge nge in follow in e. Hero title. Tulai hero title khat bou ka dal cha. Bela. M1 na. M1 ka dal hi. Last season a chu South Korea 62 ha jam khat kan hi jam. Supreme title lo. Tong ka tha dal kigun hi a para khat BGMI ka ha kichip jo jia na. Mobile Legend ka ha kichip dau cha. Jia khu. Pase Kuki, finally I know your full name. Lamgou, not double G. It's only single G. Lamgoulun. Bangalore a na um nalai ham, George? Yes, sir. I'm still in Bangalore. Na sam chu chep chom dom a. Aning ho kiche de masa chu sau ta kana kihoi in tin. Tai ka kiche. Aning ho to, anung ho kache na. Achung ka kihoi kit de. Na sam kilom jo nate. Kilom jo na chu sam chu ma le. Sasang JR Kipgen. Kei vang ka hoi e, nang bou nahi a hoi lou. Ahung lut jouse a hoi mo a ka koi jing ta chu tuni. Se Kuki mi hoi mo collection host nahi a, bro. Host ho hin mi a kho khel jep teitei hi a, nang hoi mo pen. Ken ka host hi a, ka hoi mo pen e ti na kihet jeh a na hung lut hi chu, ne na. Nang sangin ka hoi mo joi ti het na dinga chu na hung lut na comment na hung bol chu. Kan tin na sei vang a chu. Nang a ka pau pau in call na la ang. RD big fan. Asat to ta ve nom na chu sai. Bangalore sanga Delhi a sai ti vin Bangalore pen hitia sai. Chapa Delhi sat di ho ka gel le. Ka ngah mo ma sai. Sida tu ka kiphat lam tu ko na la lam ka tia. Don chai, don chai tong. Nop ta ka don cha. Ka sum pi ve tong. Na naopa Mangnunglen khu la asan kit dan khu bro. Nang to talent nim. Sang chu. Hey, ha? Oh God, lai hung thi na hi. Lai hung thi tai. No need, bro. Ka naopa khu ang. Ka naopa khu ani a pa na hung sang to pe. Gal masanga chu 5.67 ho na. Ka naopa height khu 5.67 ya gal chu vang khang be be na lai. Hei chu, he's still 18, 19 years old. Kipat lam me. Ni hai ding a gift khat kan da so. Ipi hai? I'm going to propose her. Okay. Ngo, chipa lai ba na propose ke. Ahoi ho sese kikhop na hi chu. Hoi ho sese kikhop na tuni hoi mong kihol. Guys, ta he ning min hoi kan propose je he na, chahe. Best bouquet. Chahe kan propose je he. Gangti. Nanu dei nu blau da. Na, sai gang. Ju na don ham he nge sante bo e tham cha khat bo. Kha kha. Ken ju om pia. Nei sum khum ta. Oi. Asai. Na like kho lo je na chu chu hin chu. Koi arim. Na nga de. Yeah, yeah. Wow, thank you. Guys, accept it. Bro, hoilai a na um ham? Bangalore, Karnataka state sunga ka um e. Kum ijat nei tam? I'm 27. Wow. Wow. Hey, tha ke tha propose. Kum ijat nei tam? 27 kei, 27. Kon hong ti ve khat. Sa sang jia. Kei jong ka hoimo le ka jao de ta hela nanga kona. Heng nge nge. Hoimo sisi nong kikou e. Sa ta ve, sa ta ve. It's too hard. Said hi, hello, Vanu Hangsing. Welcome to the live stream. Sonia Touthang, hoilai a na um kit tam na? Bangalore a ka um e. Hot mo tu le. Bengaluru. Lai da hung thi Kuki den lang jong. Goju le kilom lang jong chu ka vet ta na. Chilang hi goju tin. Na, na, na. Oi. Go, gu. Bro, gu hilou chu, go chu, G O na. Go. Ajun na ma e, bro. Saji val to lang ya. Ati sna kei umna huna. Ka in ka kile nom lou tai saval. Samtan phat. Ajo chu jan hia chu pasal ka koma na on le sam chat te kati le nuisat chu me. Ka kiche di sa. Ane ta bro, no, nuam pu biang tung. Ka ne nai lou. Ka kihot nai lou. Ka gava doh avele. Janet, van gin chu ka lupna gei kithing e. Kihot ta, tai imut dis. Yes, so yeah, how you call the HR? Nunga um lou ha. Um e, um e. Nanga hon na tong e. Kukilen, Kukilen Saikul lang jong ajui. Kiong Kukilen, Kukilen. Kiong Saikul lang ho kana hi cho. Ka kho kihal ta na. Chuphat na chu. Tua hi ka inkote Lamka mo. Anthony, welcome back to another Thusim Bro George Pina bol ti dan. Tulai hi ka mo um ti dan chu. Mo kiti vang hi um lou hian a. Game ka kichep ji. Na ka toh lou game ka kichep ji. Mu, ne ne mu mu kiti ho ka bol lai ta hi. Pina bol ji ong. Oh, tua ka ne ne mu mu. Bu ka ne, ka imut, ka kichep, ka imut, ka kihon, ka kine ti ju ring, tha khat ti ju ring. Bang ma bol lou. Sonia Touthang, tulai viral nu hi na kimu ji lou ha. Kimu na mai, kimu na mai. Ka loi ho he. Ka loi ho he manin gam tin nin dang hi va. Mi pha kai boi. Nunga nu, nunga nu mo no me. Chapang ba chu nunga lou pi. Siblings YT. Iti len lang nahung ding tai mo. Tutua hi plan ka nei pon. I'm gonna enjoy in Bangalore for some time. Actually, I won't get, okay? I won't get early. Now we can go and I think we can Thil ne chi uva i kivet to dan he. Eish, tia di chun. Nang ne la ka mu thei pon na. Kei ne nan. Regarding the work. Okay. So regarding the work, yeah, it's pretty doing well. Kasei Kuki. Bro, dama dam le pha hi ana. Hoi le hoi lou hi kiboi da tante ipi Pathen sem ki. 101% full support na mui. Damai dam po le pha hi. Hoi ngai lou. Kasei ta chu le ken. Khanin mi hoi mo na ti song le. Khanin na dating le. Mi hoi pen na hi de he. All mo hi. Leiset chunga ahoi chom aum pon, hoi mo chom pon. Ahung ho bou hi na hoi mo ya na, dang se ka hoi soh kei. Vanu Hangsing, na thusim sei ngainom um kei a, na sei ji lou hitam, ka sei ji a. Jan hi in, Nei Hung Lhem O part 1 ka upload in, tunin Nei Hung Lhem O part 2 ka upload kit tai. You can go and check it out. Nop na sa chui. Nge. In langa kimo le nom dia na, gampam a mo mo kiti hi. Ai, lung kichol lou chu. Sum mu na dim lou a in bahar a pi pi ding. Ni le cha cho ding o. Gampam a um a nai toh le nom jo, imo um sanga. Na tahsan lou na loi ho dong. Siblings, siblings. Thusim kingai ban de dua live na bol phat a. Akeh khat jo a kong chop lut ahi bo mi hoi. Hello bro, thusim chu, kichai ding hilou ana. Phat. Tha ngai kit ding. Khatvei. Part 1, part 2 a khen lou ana. Khat cheh sa full a upload e katin te nei le. Na toh pen a ngai ding ho chu kijan. Ahivang a chu imut pen, imut kona ngai ding ho ding a chu sao val ding. Thusim themkhat a ngai doh le. Anei mut lha ta diu, aban het ta lou diu na. Hijeh a chu. Hijeh a chu. Part 1, part 2. A imu ding ho gel. A imu ding ho ding gel na chu part 1, part 2 a kahin kan chang chu. A imut kona ngai ho ding a sao nalai mai thei chu 30 minutes, 40 minutes. Thusim kingai ban. Hoilai ipi koi viral kit ta, kahe khamon e kin. Koi viral ham kahe poi. Alim ho kaga mu thu e. Don't chase a butterfly, build a garden and butterfly will come. Kai cho chu. ABC ba chu bro. Nungah khat na gahel, nungah na gahel le le, na dal le le sang chun. Nungah thu gel da in lang, in cheng gom asa in lang, jeep le car kichoi in lang, sum le pai tamtah nei in lang, in hoi tah tah kisa le chun. He o, in ti diam ta ve. Bro, na thusim sei hoi khatvei peh. Kichen sah ji tamo, acheina langa athi lou le. Na kikhen sah ji. Tu chunga kajih jong chu. Akichen chen lhon a. Cha nei nei lhon a ngah doh de kati hita chu. Ahivang kagel gel ding ahile. Kipana ngan, kipana ngan hi, ahijeh chu katha sin tin na. Ga pu nat thei. Mitlhi ga so di chat chat. Chu katha nom ei chu. Happy ending mong mong hu na. Akicheina chu happy ending tho tho na chu. Ka lungmong, kilungmong tho na chu. Ahivang a chu tho chu sei ta chu. Akichen le kichai tho, punat umlou, kimo ngai nom na. Mi khat ahin punat ibol a hita chu. Na, kiti khat ahung um thei le khun, nom ji chu, ti lou ha. Punat ding na, ka lainat pi thei thil hung um ding na khun nom ji chu me. Chu jao ka bol mong mong. Sasangpi na delete tha sibling di iva. Kithimna a kinei ji he kipah vava le na lunggel. Masanga chu 1 hour, 1.30 ti ho ka bol jina, asao tah tah ka bol lai chun. Ka tot lou chu, natong ho ding nga chu. Chom na lai hi chu 1 hour jong chun hetna. Cha chu, a imu ding ho chu 15 minutes jong khu khat ding a hung sao kit nalai na. Cha chu ani lang tu ka gel tua, 30 minutes. O, tabang. 30 minutes a hung chu 15 minutes, 10 minutes ka nei mut lha mai thei ta chu. Kipa me, na lunggel. Kipa me, thank you for your compliment. Nuambung piang. Sasa, Minji YT. Khatvei beh happy ending a hin sei. Sei this. Sei diu ahi, sei diu ahi. Bol diu ahi, bol diu ahi. Met, ka don di ta chaphang ko. Ka don di ta chaphang. Nang ni ngan. I don't drink chaphang. Okay. Okay. Hello, nang ding mong man chei ta chuna. De ta. Na old. What do you mean na old? Okay. Na old background music lung khala me. Music ngai jong ngai. Hoiten ngai ta wa. Nan tha request na lo de. Music, old background music chu ngai jong ngai. Chule mi lungvang a toh kha na. Ahung ha kin tile. Lunghel hel lungset set um chu, thanop jong um na, ahivang a chu, what to say? Copyright um ta, copyright um a le chun, thusim genthei tah tah sim ding, record ding, upload ding, copyright um le chun, ken sum cheng khat jong kamu lou ta. Ahung lut jouse chu copyright nei ten akilah doh ta. Chuti chu kan lou chu kei dinga. Tatu bol a ibol nga le na, gaina dinga bol te kiti banga chu. Thil khat chu ibol a le, phatchomna ding kikhel ngai cha cha chu. Kaman, old background music chu kaman lou ahitai. Lilin Haokip, kipa ume, kei jong imut kon le bou kangai ji e. Okay, bra. Happy ending kangai nom poi ken vang. Mitlhi va chut chut na na. Kichai be nom. Happy ending nadei leu. Tua na kingaipi ho jouse toh kikhen hih ta. Na kichen teitei u ngai. Happy ending sodoh lou hi. Nangho tah tah sia. Na kingai van na kikhen ji jiu vai na. Happy ending um thei lou. Nan nung jo sa leu. Anung langa teni jong chu kou doh dunga, nga kihoulim khom. Natoh chu, question kan bol ji te chu naman. Natoh hi. Natoh ja ho suboi lou boi. Kei jong kakile ko tu chu bu ju ja na, kamo to to ba chu. Work from home available. Right, right, bro. Na ngai u tam? Nei hung lhem o part 1 na ngai u tam, guys? Part 1 na ngai, part 2 chu tuni lha kan upload pen hi ja chu na ngai. Ngai jong le chu na ngai chai nai lou mai thei u hin na. Part 1 na ngai u tam? Iti na gel uva? Na lunggel u nin seipi vo. Ngai thei so hinam? Aboi lai umen. Nidang dang a chu na ka thusim seina hu English pao tamtah tah jao hi tu chunga chu Thadou pao thengsat tia kan bol hi a. Ahivanga ka het lou tamtah chu police kiti jong khu ei pao a ipi ham ti ho tabang na. Ka het lou tamtah ho vang chu ipi bek sei da, i het lou chu i het lou jeng. Good night, brother. George thusim ngai chai dong e. Okay, okay, good night. Tu dai go chu poi. Fan ka lhai boi. Kalai mun a Bangalore ka me, Kothanur, Bangalore. Kom na Kukiland kiti cha, Bangalore. Wow, what a voice. Voice. Mi ijat um na mo, fans ho? Mi 14 toh ka kivet to e. Eh, ha ven kivet to. Kilat tu. Mai chu. Kei chu ka het u la ham. Sangan kita ro jila pa na male view ijat, female view ijat. Technician department do develop kati ama. Okay, we'll get back. Tata gel thei kop se ni. Ita, chon ta bang lang chu na. Hey, kithe bi sa. Thei tang ta ka thei chu ti la. Chu pha chun energetic um le chu nai. Langkhat lang ho tam na na. Langkhat langa male ijat view ham na, female ijat view ham ti. Hung kipe la na. Ei ding a chu motivation chu. Chu adi. Na ti lo mo audience ho. Adi, adi. Jinga la. Nong phai hung na sa ga la. Jinga live bol chu. Live vang chu khel lo vang video kap is tang khat. Bol chu. Ka tan chu na iPhone hi battery kichai bei ban tin. Hung sat le. Ka ta hoi mo to. Full. Na camera chu ka hoi mo to. Itia nang na hoi kha. Ba dai. Ka hoi mo le. Hi guys, this is our panda. Kung Fu Panda. Kung Fu Panda. Na chom phet phet ding e, video chen. Ka to chu na. Chu ka chom lo, ka no, na chom. Chom nu na hing. Iti na tun dan chu cha. Hi de. Ka tun dan jong pa de. Tun ken ta ling tu la pa. Ka sang te kan kap de ha le. Wow, ning mi hai na sang te. Na ka to te ba. Koi man na dong he. Phai, phai. Ka nga ko na he char hon in call call jing in tin. Nga nai. Paper na koi la ham. Ka koi cha. Ka koi cha chu in call call jing nga nai in ni. Mi ka ngai cha val ve tia. System ka tha ni hang chu. An sei kidu. Nga nai in ni tia. Kile jing tan kan call kit diu hen a lung na gel tia le hung tong kit e ti ma. Kan zo zo ka tia ka ngah ru ta. Na yang amo sei bang na sei des, we'll get back to you later, ti des. Hita ka sei jil ken. Kan ol he sa dia ka tia. Amuna che kihoupi de na. Gam din sei kida thei lou na. Kida thei lou. Ti ja chu kan le sa dia ka tia in ka lung. Mo interview la phat la sei bang na sei, we'll get back to you. Next 7 working days, ni ni sin. Experience letter ang pin ahi ve. After 45 ati ha business days ya. Lo, ano mo na lo na? Lo. Ita na nga. Date 10 a. Fuck you, guys. Yes, bro, tell me. Hello. Ha don bal hi oi pi na don ha. Ju tha che dia hai. Ba do te. Ju. Jun tha che dia hi na ti han. Ha ji. Ke bi ni sem ke he. Jun na. Jun tha che dia hai ka shooting le. Hat lo pe chu. Hon niam khat bo ka don don na. Chaphan ka don e bo ve, chaphan. Sa sang jia ki pian, a hoi ngen ka mo ve. Na hoi le ba nang bu na na. Ti lung me kani e bro. Yo. Nen. Grab ha. Grab hai, grab hai. Thanks. Thank you. Tui lum neh lou na sot tai ho. Kiss me. VI Pekka, say hi. Hello, bro. Please say hi. Hello. Welcome to the live stream. One photo ko mukha da, kapa sang da, nung na na. Kapa ma kan ta lo so. More na ma kan ta lo so. Sasang JR Kipgen. Ka koma hon na dem dem u pe, pi ka sei pi di ta. La kan sa, la kan sa di ngai sa ta. Phatam na kigin u tam. La kan sa tam. Gam hoi sira ba pam la nang potdoh le kol pasal ho na dei chong hong hang. Live ka tam. Hola, ta gina he, segment ke. Ka viewers hong pasal nga nei bavin. A hoi mo, pasal la hoi mo nga nang lut va. Nga khat pe hung lut hung lut na ta dia. Ko lo ko mai pi mo. Ha? Na thusim soi ho ka ngai la um poi e, bro, kipa um e, nang bou Kuki sunga love story sei ngai sang le. Thank you so much. Cheers, iti le jinei ding nati tam. Dan masanga kijinei doh hen kiti a. Ta homeless kihi ta le, bro. Gentheina bana kigenthei cheh kit tan. I va a di ka kihol hi, i va a di. Thi kichai hi to koi koi jong le. Thi kichai hi to. Ka koma ho hi nungah ngen nahi. Olmo hi o. Na dem dem na sei si jing ve na ta nungah ngen nahi, nungah ahi jong le i sei si na pia pang da ha. Ka olmo chu. Ka olmo mo mo. Pachatna, kei dia lhepna. Seisetna, kei dia ka kalbi. Ei pachat hon jong asei val ji uvin. Ei seise hon jong asei val ji ve. Na lungoi tam ka la sah jo. Pachatna ka kithang-atpi poi. Seisetna ho jong ka pona poi. Ajeh chu mihem lunghol a ka hilou, ka Pakai lunglam hol a ka hi joi. Na mei khau la kan sa, na neh u chu la. Chongboi Haokip. Kate is not Chongboi, Chonghoi Haokip. Tu, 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 lungset kihet khel thusim chu. Part 2 hin tha sei o, part 1 toh na sei tha chu asuhsah um lou. Langa chapang ho khat in na toh a le phang thei. Bye. Bye. See you tomorrow. See you tomorrow. Part 2 chu. Start ka da ka bas own business. Chu chu kai sip chu la. Sos ko. Chi. Nice. Tui chu. Bona North East store ka supply tam lo. Keep it up, bro. Lungset kihet khel chu chu na. Part 1 chu ngai dai ta. Part 2 se se ngai ding ta. Part 2 khu part 1 a pat a ka pat ni ba chu. Mangpha to George, see you in game. Okay, later. Battery um tapoi, um le achaina gei ka kihoupi ding a. Boi lou, boi lou, chomkhat hung jao kipa um e. Ole, mangpha ta. Hoimo nasa vang uva na thusim sei angainom. Ti chu hi chu. Ti chu hi chu, kati chu. Na neh nom u ham, ha? I pha ma hoimo. Pathen thilsem khat na deilou le Pathen taitom nahiu chu me. Na neh nom u ham. Tot ba chu. Thusim ka ngah uve. Ajo ajo khat kan upload chu la 6 PM. Live chop chop le, live chop le. Kan nam thim le live chop chop ji ta. Mi Naupa Gaming Live, big fan bro. In nam le live chop chop, len chop chop ni na. Mai pasal thum da kan len chop chop, live chop chop le kichai. Hello guys, khatvei hin seipeh o lungset. Gangte nu la. Hello guys, welcome back to another live. Tunia live via mo jouse nabonchauvin lim nahiuvin. Said hi, hello, chamai la. Chamai la hi na man ji ti bik sei nam khet lo, chala mi naupa. Mi naunu. What do you mean by chamai la? Chiam. Cha don in tin ham. chapha na thu te. Chong hi kiche ding. My night boat. This Leimakhong night boat. Chi kiche ding. Che ding. Che ding. Che ding. I'm gonna cut my hair tomorrow. It really makes me ugly. Seriously, bro. Ka sam kan kiche khu, ka number nan hol le le diu chu. Sa sang koma to ho chu. Song mi hoi mo ba pu. Na hoi lou ja na hung lut chu. Live bol pa sang ka hoi mo e ti seina dinga chu na hung comment ka. Ajeh chu mihem lunghol lah ka. Na chi. Chi gu tam. Chi gu nai po. Kong vet ne. Na lai. Okay. Tet tam, tua kan vetsah nu chu natoh ahi. India ma USA ho toh kihou hi, ti chu phat chomcha kahin seipeh nahi ve. Work from home ahi. Seimin don, dih nasa ha nang me. Sa, sa, sorry. Sa, sa. La nahin sahpi chu apha dom uve. Themkhat kisem thah na nei lou leu na. Chu chu. Pastor Solal, Reverend Solal Paul cha sa ta. Na pen thah ding, na pen thah lou them ta do ari. Dalam Gangte. Pina delete ha, bro. Seimin don Kimi number ka pe them. Ka dei poi. Ama bou ka dei he, number ka dei he. Hringnun sui song. Na aw ka ngainom jeh a hoimo ti jong kijachat pi lou te. The Addis. Kipa me. Kipa, kipa, kipa me. Hoimo thupi lou chun. Nupa masak thirasu nupi masak fazaradi angang masak fazabani. Nasa. Yang le tu chana hoimo a kiphong ho jouse chunga kipa thu kan sei jin. Sei be nom nalai am, guys. Komi sei si go. Kahung chedoh a koi. Eimi nungah chu healthy iti le past life phate khol ngai dan ta chu. Kan sei kit diam. Sei te, sei te. Yeah, comment sim dinga ka live me. Hoiya nom ham. Garden City a ka um e, Garden City. Ka voice ka off e. Ka voice ka off am? Ka voice ka ja lou e. Hello, hello, hello. Voice ka off ka dan hi bet thuvai. Aphai tua ka thusei chu na ja lou. Kipa mi tua ka thusei chu ka phun hi chu ka lunghang chu me. Lunghang ta kan sei chu me tua ka sei chu phai nan ja lou. Kitha sei hi mi ata. Ka mi nga jana ka lunghang ba chu me. Ei mi na mai ho chunga. Tu rai ka live viral ho chu me. Kiphai nan ja man lou. Live bol pen hoi lou. Ve hoi iti kihoi dem na. Di chat. Hoi ngai lou ki chu. Hoi hi, kei hi ka hoi hi chu. Hoi hi na. I hoi a le kigen thei chu me cha hi ka hoi nom lou ta chu. Ka hoi nom mong mong lou ta chu. Satan lang ka pan ta chu kei. Na phat mo be. Live a bol sang thusim chu sei loi loi le ama dinga dam theina so hin thi. Ati u hi la. Thusim tho tau nau te ho. Itabang thusim na dei ham? Na dei tabang chat chu hin chin nang in thot le chun na. Asei dinga gonsa ka hi ta hi. Voice ipi ti ham? Kana off ta am chan. Kija tai, kija tai. Hin sei pha o. Anga u hi. Ti chu. Hoijat se hai, hello. Tulai nunga viral ho thu ka sei pa chu. Paul, a Christian hilou ho toh. A Christian, Christian lou chu sei da vo. Gampam a ki um a, ki viral jing ke kol ho toh nopsat a tahsa nopsat a um ho thu ka ga sei ka lunglhai lou na. Keiho umna vel dunga jong hi um kit uve. Ga vo ga be thei le kihi lou na. Koima cha chabi le kinei lou kati hi ba chu. Ei mi pasal lou hi apha hi bang kitam uva, apatna a kei. Bana ka loipa. Ti ho tabang dimset kim uva. Kol ho pong na deu hi ka lungdong chu. Ahoi ti jong le ki um. Avom ti jong le ki um. A ap ti jong le ki um. Lhingset chu mi avat um lou chu mi. Nai chu kol ho po. Na dei uva. Abana ki. Kuki te bol thei pen het chin louva ei le ei kijoh thang kijum so kisuh si ti ho. Kei jong ahoi Kuki pasal. Ti ahoi dimset na kol ho pa. Aga bel le le jo. Veichat langa ti le mi la kipha pon. Achungnung pen akihin. Neocha chungnung pen kihi chu. Iti amaho hel them na deu ham? Harsatna le boina te hin nitin ei um kim veu, ei panpi ding lou bangin lai ding adat ngei e. Pakai ka lhangaina vang ahing jing e. Kei din Pakai apha e. I live henge, i live ve. Pi Thanghao. Haokip kiti vang hi tam mong mong dan. Senlup ho. Live in thusim in seiyo, na o kaja ji lou le, imu thei ji lou kahi. Hello guys, welcome back to another thusim. Tuni thusim seipeh diu chu ahile Senlup ho ahin. Ama hi alim hi mu theilou hi vangin numei hile kilom e. Ka o ja lou le mu theilou ahi jeh in thusim chomcha hin sei inge kate. Ahi jongle thusim ngai dinga mu jouse masapen in nabonun mangpha. Ka chi dei te. Jo chu lam. Ka chep chai te. Ka taste ding. Ko bi to lo. Ka jut got sa. Na kha vang a ha, chu viti. Tua chu nan sin la chu. Asa, cha. Ken ngo be ta. Tua chu ka sin tha mo lo pi chu. Jon. Acha don pe na ka thi chai ta chu. Na mei kha tu nin to sa sa. Lo pi chu. Wa le si kei thi kei ju tha kei nge tha nan da na na va mo. Sesang. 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 Kol ho in sasang chu na toi lo sesang ti chu me. Ha? What about sesang? Kaham sesang. Violet dong ma bala. Ah, Violet dong pa. Tu la Violet nan ha transfer di ta. Api dam man jong. I don't know. Ka pi tai in do do in jo. Ka thot do te ti ngam khat da sa ben. Anga agu te le kino. Ka hi lo. Ata chu. Tia bo hi che di. A hom le pha ta. A number 2 mo. Nang ma man na ki thum ngai ve ta. Senlup ho. Mangpha bro, ngai tang e thusim chu, ale, ale. Live a ka chi jing dia, bro. Ngai ta. I can't read up. Live in thusim se wat ti e. Ka mit ka sin chat le kichai chat la. Nei mut man dam kitia. It's me, the cookie boy. Room kichim ta. Jo pa in ka kile phat le. In ka kile nai lo ahi. Man thei lo kilungset thusim hin sei o. Chilanga nu e. Ka koma to nu ai nan sei kha chan e. Man thei lo ka lei lei le kha ba. Kama kiman chat chu la ka nan sei le. Man thei lo lungset thusim khat nei an. Thusim chu live a. Live a kichai ting le bong ngai di he, ngai di chu. A di di chu. Ei lo le delete kit di chu na brother he nge. Live kichai phat le na ngai di. Live a na sei yo. Sei poi. Hiche live ka bol hi kichai phat le thusim ngai vin ti na chu. Harsatna le buaina te hian nitin min hual thin a. Ṭanpuitu reng um lo ang hian thinlung a ru thin a. A kong na chu kigong val a i top he ang um lo hi. Ha? Kei he ti kei a chu tui ka sa chu mi taste kibang lo hi. Taste. Tui mo. Ma he na lipstick ma de tu ing. I mut kon kisa na kisim jiu khat ne. Kisim hi hong chu, kisim hi hong ve ti. Kisim hi sao he. Ka pu pa he. Ka mai chang ka phit nai lo. Hinkho hi live ti thusim khat hin sei o. Pi jin a no hin mi lim ji ham. Sakit ta cha. Ta, ta be na. Ka natoh nauva, ka company a, ka gam uva cha, ama, ka Xerox kigen cha, amin a bou kahet, ama hi lam kahet lou. Alim toh Xerox kahet tha lou. Sot tah jong a min sei ahile, a o kan ngai ngai le. Mi na sei jou lou, pi chu kei le kei ka kisei nalai che. Na sei a. Lou ka pat na, YouTube channel na vet nam te, na ti in tin. Kahet lou YouTuber tama kati tin, shadowing ibol a che hi cho. Cha che hi a. Na o toh. Apat na na o toh. YouTube ma toh na o lai tah a kikhi ji ahi cho. Avang a ihet mong mong phat le kilo kihe, ahelou hol dinga live a toh. Khat na kipe. Romeo bou nei na het chan na. Romeo toh George thakhat kahi sah lou chu. Lou thei lou. Khat chu Romeo i sah nou chu ka min hon na. George ka kikoi lou ja chu. Hi poi. George Lamgolun ta ka kikoi ti a, Lamgolun George ka kiti le. Lamgolun ka first name a. Bro, numei tabang ho khona dem ama hin o. Mihon thim adei a na. Mihon thim adei a na. Asam sao ding na. Cho chu secondary ba chu. Ken ka dei pen chu. Ka het na chu secondary ho ka sei chu la. Bro. Ama in Pathen a hat na. Pathen a hat hat ho dei chu. Numei tabang ho khona dem. Ka sei de tam. Nisan le lou ahi pou le na, amel chu ahoi le hoi ta ve ta. Amel chu ahoi le. Ata le asei doh lou vang a chu na mihon thim ho, mihon thim adei. Mihon thim ding na, ata le asam sao te dei. Ga vet ding a chu asam sao ka dei in. Numei sam sao chu jong le. Langa peng peng langa ho, min an call ta. Work from home chu tua noi. Ka toh ngau kibang hia ken ka ngah ta. Numei chu asam sao ka dei in. Chule insung cha tha si lou ding a. Atepi, atepu, anaote, aute, ni ana hi jong le. Sop tha si lou ding. Bu hon a thip lou la kan lou chu. Insung cha thim ding ka ti na hi cho cho chu. Mihon thim vang chu kidei hita chu. I lunghan pet ta me tui lou in ne chu kipa nom lou. First of all, ka sei ta chu amasa pen a, nisa ne vang, nisa numei, nisa numei. Nisa ne numei vang chu ka dei lou hi le. Nisa kiti le chunga nisa khui lou na kham na thei. Darda, talab, khaini, raja, gamtin jong ka dei lou hi. Ka dei lou. Pi jia noi mi lhim jia. Na ngainom jia na lhim he jou sei lou best sen. Sen, kei sen. Ngainom hi le chun. Ngainom hi le chun. Thusim ka sei sei jia bou na ngainom chu. Thusim na sei hi leng ka o hi ngai le chun. Na ngainom lou di bou. Thusim ho love story ho ka sei a na. Na nga ngai ji cha na ngainom thu ba chu. Na ngainom jia na lhim hi ti le dan ta chu. Hoilang gam na um na? India gam a ka um e. Karnataka, Bengaluru a ka um. Said hi, it's me. Hello. Pi Thang Haokip, thusim in hin sei a numei na dei ho chu. Point a pi lha de ve numei i dei i tong kisei da. Ka sei jai ta chu la pa ta. Koi ham, koi ham alungtup molso nom lou, kati chu. Koi ham alungtup molso nom lou, kiti thusim khat na. Aga ji e, na ka ngai thei e. Koi ham alungtup molso nom lou. Kimi ho ka dei cha. Kati dan chu K-pop star ahilou le, K-pop na crush ho bang a en jong na. K-pop lam a na Kuki pop um e. Kuki pop um e. Koi ham alungtup molso nom lou jong na ngai thei u hi, chu jong kei ji ahin. Harsatna le boina te hian. Nitin min hmuak ṭhin a, ṭanpuitu reng um lo ang hian. Lalpa beiseina erawh a nung. Kui pen i chen lhan ti kha. Nice. Kui pen chen, kui ma cha chang ani ve ta, bro. Eini mati hilou pi. Nang le kei mati hilou pi. Amonga Kuki actor actress ho hi kui kui na ngaisang pen uve? Or Messi or Ronaldo? Messi or Ronaldo? Kuki actor actress ho lai koi na ngaisang pen em? Hin sei tiu. I kibah uvam veu te. Messi or Ronaldo ka doh chu Neymar jao lou pi cha he. Neymar hin ti di chu na khot u kitan. Messi or Ronaldo kiti a Neymar ti ho khu. Thu kidong ja lou. Ahilou vang a na ngong thim. Khat pen pen vang hi tei tei. An sei pei pei a kisei chai chai Neymar an ti kit e. Wal na wala, Messi or Ronaldo kiti Neymar na ti. Na nu le na pa koi na ngai jom kiti la ka jinu ti ve ta. Chapa hi. Neymar Jr Sasang. Sendupho Ronaldo. Pi Thanghaokip Ronaldo. Su. Kamlen Moi. Chongloi Bangalore a chu ipi na bol ji ham? Bangalore a na ka toh ji hin, tutua na ka toh lou. Ka idol pa hi chu ka. Na idol pa hi vang chu ken Messi or Ronaldo ka ti sa. Totna toh kilou mai thei ma tah tah chun. Neymar fans ho khu Messi or Ronaldo dong le chun. Abon a Messi ati diu. Mbappe fans ho khu Messi or Ronaldo dong le chun Ronaldo ati diu. Messi fans ho dinga chu a best club chu Barca. Athip lou thu chu Barca hi jing. Ronaldo fans dinga chu a player ho thip lou thu chu a best club chu Real Madrid hin ting. Mbappe fans ho chu kisei da tante. Tu langa chu eiho chu i dei dei kikhen tai ta. Tua hung ji nei ding hoi a, ji a chate ama Messi fans ahile, a chapa khu he nai lou, chong khat in pha le Messi fans hi ding. Ji chu. A dei lou pa chu sei se ding. Ama Messi fans hi chu Ronaldo na sei se ding. Messi fans na hi de, Messi fans na hi de. Ipi fans na hi ham ti, boy Messi fans ti ta o, tin. A chapa chu da cha, a chan mu chapa da cha na Messi fans kiso ding. Ronaldo fans hon Messi sei se ding. A ji a chate ho. A chate ho chu Ronaldo fans hung kiso ding. Net thei va. A dia di chu ka sei. Di na sa lou mai thei, na nui ja mai thei ma dia di. Jep kita vo de ja. Visca Barca. Bro, live a toh thusim na sei ji ting na o kibang ji poi iti ham kai. Ke poi ke hung kibang ang kibang nam. Kiba lou chu ka het tapon ahi. Pi Thang, o Kim nang la koi na lhen nam, koi ka lhen nong. Messi or Ronaldo ni do he. Ole Kimi or Ruth ni do ham. Me. Me. Yes, Messi or Ronaldo. Ronaldo fans ke, Ronaldo fans. Adang ima kisei ponte. Ronaldo khu ka idol pa. Sungboi Kipgen, hi, hello. Singson bro, thusim part 2 nga la lame ka upload tai. 6:30 chun, 6 chun ka upload tai. Na ngai nai lou jo ahi. Live kichai chai le na ngai thei ahi. Vel 100 ka subscribe di he. Subscribe, subscribe. Vel 100 hi thei lou. Odd number a na subscribe ngai. Vel 1, vel 3, vel 5, vel 7, vel 9 ti vang na subscribe ding. I don't like even number. Ronaldo fans nahi jin. Chuti jo kit na. Ronaldo ka idol he kati thu ba cha. Messi ka deimo na um lou please. Mi khun a deimo na anei na chu ken koima cha ka deimo lou pi a. Nang le kei dem ti um lou pi chu Messi Ronaldo kiti chu. Vannoi in ahet, vannoi in akitetpi, vannoi a minthang pen teni chu Messi le Ronaldo hi a. Nangin naga seiset na ding themkhat jong nanei lou na. Mit vena chu tu ka dei poi, ka dei poi ti thu chu. Na thip ma le World Cup mani sanga chungnung na chan ni ta chu bro. DM, ka sei khel em, na pun ka sei ngai vin lang chepi ding jong ka tang. Mu lou jam sa jot ding in ka hi ti kihet vin lang. Hoilai na ham bro? Ipi kisei na hoilai na ham, hoilai na um ham nati ham? Bangalore a ka um e, Singson. Ahi jong le ong, thusim ka ngai ti. Ngai doh inge. Ole, ole. Ngai in. Ngai in lang, like bol in lang, share bol in lang, ka ngai tai hin tin. Share nei na bolpi. Views atam a le thusim jong hi seinom jo, views ahung lhom chu thusim hi seinom um na. Koima chan ben ngainom talou, pia pang nam kiti. Ka jo ka sei lou, ja di khan sin he na. Cha chun like na ha me chan va chun na like na share, na share lou chu chom ta. Like na ha me uval chun acham cham a thusim ngai lou ho dinga jong recommend ka kipe de chu YouTube a. Chujeng la chun views acham a hung kal de. Like atam a le views hung kal na. Na share jong chun kal na che ma share hi jong chun like se se na me na ang ko. Mi jam khan an vet thei chu. Ga se na chu viral ti jing ta chu. Like na me al chun thusim chu. Like na me al thusim chu viral di. Mi na ha vet de ti ni. Ruth or Kimi, forever Kimi, bro. Pi tang. Pi pi nin thot ta. Red card nin thot ha. I nga ro ta, nga tan na ti nam. Red card kipot doh ta na ti e. Jong ka chi phat ta he, battery ka nei ta poi e, ka nga ro ta he. Battery ka nei lou thu chom hin 20% bou ka nei tan, ina jong ka che ding, bul kihon ding. Game ka kicheck da hitai. Ka phal guitar kila la sa di ka ti le, ka ga la nom kit lou tai, jing da kila to ta. Mangpha, hole, nang jong mangpha. Gunchue, Sen. Sen Lungdei. Parung kika. Ka kihon de. Ka nga re tai ka ti boi. 1 lakh chisa thei thei nan an jang jing una. Hinge, hinge. Tina ka don si le ja. Koi kha vang um da. Bola. Kena. Ta ka don poi ka tiam. Ka don nom poi ka ti. Anang ba om to ki don lo le. A views in ka mo, ipi views ong, ha? Ang phao. Ka hepo. 7:30 a kipan di sila. Mathima. 2, 3, 3 after 3 PM, huh? Pakai ka lhangaina vang ahing jinge. Tururururu. Kei din Pakai pha pene. O kei din na pha e. Ka lampi jouse. Na umna le, na umna lau. Battery ka nei te he bro, kan ol bol ngal lou le. Lampi kijot hi ipi view jong um dam. Mangpha vo, mangpha vo. Akitol chai u ka nga chu. Mi 12 nom nalai. Said hi, hello, but good night. Chong neo Vaiphei. Hiche ken ka he, ei umpi jing e, ei ngailu pen ahi. Pias kichu angai bou. Ka gel kit le pias ka nei lou dan e te. Jing lha le plan sa, okay. Jing lha le ka live thei lou mai thei. Separation Day program 7:30 a kipan ding a. Ka jao ding. Hung kile le le volleyball kichem a ka che kit ding. Hoilai ham na Bangalore he Bangalore. Ka ngaisang pa, thank you so much, Mohan Kim. Uncle, 1 kg, yes, onion. Onion. Yeah. Kineppi thei lou. Man na ne. Kichi ma kichi lou la kan live this. Kan kala han ke kichi ma te ti ya. I don't know. Let's see. Unsubscribe ka bol me mol na ne. Okay, how much? 30 rupees. 30. Mai tau, sumen kipi. Paytm karo. Unsubscribe bol. Unsubscribe na bol ne kihol doh ari so. Mangpha vale, mangpha vo. Mangpha ta ten neo. Nei mut di phat le mangphan lang. Mit sin di vang hei hi ven. Imut kon le mit sin di hei lou diu. Mangpha vale. Pon thoi, pon thoi. Lo lo. Nangma lam tran tu te. Sa kila gun hi. Tina cho de. Jinglen hung lou do. Kina la. Second separation day kin gon man chila. Separation day keng kisu kha sunga chu calendar marking nim val na. Jing ko la wa la block ka ni na. Fine lo. After thum lang kitong lo chu. Pura hi a zero anu man. Jan, suna ni hom, jana ni hom. Sun long jan chu. Kya on nai ta chu. Jana in pi le sun. In pi lo la ka hung ding. In pi wa le chu ka po. Imai bol lo, na to lo pe pe na chi na thei ta chi ka ti. Ka ro te chu po lo, pi le chu po lo ti ya. Ka tum lang ka to lo ya na. Ka ki chu. Si su ma lo ya. Va, bal chu du. Live ka bol ta, live ka bol a kong va phei sa. Bal chu du chat sa ti hung kicho nei them. Bal jong um in. Ipi kiti dei chi. Mot tang tel. Ne, Naga na, Naga. Hoi na mo tang kil kati. En kam le aum. Bemu. Aum lou ya, ve ho bou na um lou, adang sisi um. Ta sim ko. Lou mi a sim na lai ta. Sot kai long long. Half nei na sim pi da ha. Kong di cho do phat le.